few more buildings to read. It's all things to my brain. Let's check out this lift. And this is a very nice. Subes Yes. y verás a Robert. Lo han bajado, por eso él venía. I jo Passa. dic, Pilar, Vale, passar. Thank you. Al 7, que va, anem. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 6, 7. 7. Al 7, no? This is all thanks to my granny. It's all thanks to my garden. So anyway, Puede but ser un that. científico, però hasta And it que can be Ya a lo sé, scientist. pero... vas, Esto es así. vas a sufrir más con tonto. mm, Sí, Sí, va a sufrir, él pero- por él no, sino por los demás, claro. pero... Vale, dale un beso a Pilar. No, que va a ver a Robert, A ¿no? ver, sí. Espérate que 4 minutes later. Looks is very nice. Your kitchen looks so nice. ¿Eh? ¿Te gusta mi cuina? ¡Hala, hala! Lo único que So guys, you can. es muy dulce, ellos así como él no son así. Que se deja que lo... Porque cuando está con That's Sergi, just ahora bad. no estamos con Sergi. Y Sergi no lo deja, y empieza a That's que your no bad. lo deje, y se pelean. Sí, hasta luego y gracias. It's a Nutrimod again. Mira por dónde. Tiene un chiquillo muy bonito, ¿eh? El Robert. ¿Tú desde qué lo conoces tú? ¿Qué va al colegio tuyo? Yes, to teach English classes Yo until te lo guardo aquí. 1 p.m. Aquí derecho. Ahora cuando termine. Toma, échalo aquí. I will put here. So it's another time. Well, it's because of this. This is all thanks to you. Cling.